kugura orora ngu oriya nazaanira KCC manya oriya nazaanira manya ni nkahi aa nibintama binteganisa. Bongo Rameka ari kaputeni wa Mbarara City ashoboreireho Sky TV ku abazaani baabaire beetegwire kwonka Mbarara City ekaremwa kubashagika na munonga omu kwetaba omu mpaka ezi. Mbarara yenyini egi ni city terikubaasa kuba nka district. Hati district zaaba nizibaasa kwerundana zikareeta sente kugira ngu tiimu yaabo ezaane reero city yoona nemanyisa ki? Eiziina city neryaki? Beetereeze kuruga aha ba roodi meeya boona beetereeze. Nk'oku otarikubaasa kungira ngu ekyo ogwo n'omupiira ngaaha. Ogwo ayongyire yaashoboorora ku kyabaire kiri eky'okushwazana kushanga ngu tiimu ya Rwampara ekaheebwa obubonero bushatu ahabw'okugira ngu Mbarara City ekabura transport y'okubatwara Rwampara. Mbarara City byona mwaba nimubireeba buri omwe yaaba naabireeba ahabw'okuba baturiireho na walk over ekitakabahoga omu tournament ku yaatutandika hati nakyo kyabaho baaturiihaho walk over nikyo kikatureetera kustrugglinga munonga. Obutari bwagazi obumala mu baddukanya City abakulembeze waggulu nti obwagazi bw'omupiira oba n'ebyemizannyo butono y'ensonga lwaki wabaddewo okustrugglinga ku ttiimu eno. Nze ku lwange nga bwendaba nti bw'otunulamuko n'omupiira guwedde oba gubaddewo gugenze maaso naye nga tewali na bamu ku ba top leaders aba City. Simanyi oba mwe meeya mumulabyeko, simanyi oba mulabyeko ku deputy meeya. Buriya nkangiiremu ahabw'akakungu, akakungu kakahwa. Omwe omu bazaani akeetombetwire Mbarara City ahabw'obutakunda kushagika eby'emizaano kandi obu birikuba biine bajeti kandi n'abantu omuri Mbarara nibashashura emishoro. Omusoro ogukunganyizibwa tubeeko ne package ey'ebyemizannyo tumanye nti at least team tournament bwejja kuba tournament eno etwala obudde nga tugyeteekerateekera kati tournament bweba yakujja wabeerewo package eyo nti eno ejja kurunninga team. Robert Kakyebezi ari meeya w'orurembo rwa Mbarara agambire Sky TV ku kitari ky'omuhendo kuta sente omu mpaka za disiturikiti. Esente nintayo ezaki haka turikureeba ei zirikuza. Mbe nagambira abantu nabagira ngu Omuganda akeshongora ekyeshongoro yagira ngu teeka sente woraba. Teeka ki? Teeka sente woraba. You must put money where you see there is need for it and there is value for it. Mbwenu hati egi budget tituratiiremu sente ezihuriire. Tuza kwirukanga ngu tuze kureeta aba Rwanyamahembe twiheyo tukwate aba Rwampara tubareete aha? No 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 ekyo tinkukitamu sente kandi nimukimanya ngu nkakyanga. Ogwo ayongyire yaahiga abantu kukurakuranisa eby'emizaano aha rurengo rw'amashomero. Hati niinyenda okuporomotinga emizaano eyangye ey'omu city, eyangye, ey'abaana abangye, eya youth, eyaitu. Mbarara City ekashohozibwa Ntungamo bwanyima bw'okugira ngu Ntungamo ekabasinga na goals ibiri ahari emwe ahari Kakyeka.